Mr. Falana just confirmed something that VDM has been saying all along. Hey, and I know, see, since when this thing dey happen, this Bobrisky VDM Correctional Center EFCC thing dey happen, I never for once dey this weak. Like, I hear this thing, I weak. I hear this thing about Nigerian Correctional Center, I weak, and I cry for Nigeria. Wait o, so wait. Actually, e get VIP section for the rich. They come get correctional center for the poor and wretched and common Nigerians who are sentenced or charged with issues. Now, this is a video I'm going to play. Mr. Falana confirming that he has said it over times that the ills happening in the correctional center no be one, no be two. Hey! So, on how you get money, even if they send you go jail, you fit still dey there dey flenjor. You go dey live like say nothing happen. You go dey enjoy yourself. If you come out, you go fat, get body, be like nothing, like absolutely nothing happened. Now, when I hear this thing from Mr. Falana, I say, really? Because if na VDM dey talk about am alone, maybe people go dey feel say, okay, na young guy, maybe wetin him dey talk get little substance. The substance on what he's saying is not too, you know, strong. But for Falana, who has been, you know, detained in the prison for months, to have come to attest to this thing, my brother, I fear for this country o. I fear for, because I was going to say, if the only reason why they keep Bobrisky for different apartment na because of say Bobrisky get bobby, come get woman body, na him be say anybody wey commit any issue, and how did that time wey they go off and on court, go arrange yourself, turn to woman. If you get, you go just get pre, get bobby. Piam, they go put you for apartment where you go dey, dey enjoy yourself. If that was the criteria, even after you have said to the judge that, "Mommy, I am a boy o," they go still put you for special place. At least they go put you for flat wey get two bedroom. And they go dey serve you better food. Anytime wey you wan baff, you baff. Any clothes wey you wan change, you change. Any food wey you wan chop, you fit even help yourself cook. But no, no, no. On a serious note, you need to listen to Femi Falana. You need to listen to what he said. SAN. You need to listen to what he said about Nigerian Correctional Center. Then you now come now and compare it to what Very Dark Man said and what was said in that audio, and tell me who is lying and who is telling the truth. Listen to the audio. I'm a former inmate of the correctional centers in the country. I also do prison work. I've exposed the rot in the prisons more than any Nigerian who has been to the prison, either as an inmate, an awaiting trial person, or a convict, knows that in every correctional center in Nigeria, there is a VIP section. It is called the White House. It's for big people. It's for big men and women. If you are a man of means or a woman of means, and you are sent, you are detained in our prisons or correctional centers, you are going to be accommodated in the VIP section in the White House. So I am rather surprised that the House of Reps was pretending not to know this, that a panel is being set up to know the state of our correctional center. The correctional center, Seun, are now reserved for the wretched of the earth, the poor, the underprivileged, or the masses of our people. A big man or a big woman does not stay. I mean, it's difficult to ask a big man to go to the prison, even when they are charged. Even when a former governor, a former minister is charged with diverting billions of naira, you simply ask him to go to a correctional center for 2 days. awaiting the arguments on application for bail. So that's what is going on. It's only the poor that are railroaded to jail in Nigeria.